Ania la ketdin? Ay, imbag pay ni Kumare Lucia. Ha? Ta apay ni kumarem Lucia, Milda? Nakunak a naimbag pay ti kumarek, gapu ta nakairugi metten iti bassit a negosiona. Apay, adda aya negosionan? Ket no aglaklako iti sidaen idiay sango ti balayda. Kasta kadi? Ay, katusto a. Tapno isu pay a nayon ti income-da nga agasawa. Nangruna ket tallon ti annakda. Ket data ngay koma met a lima ti annakna. Ania? Ay, kaanoak ngata met aya a makairugi iti uray bassit laeng a negosio? Addanto kadi latta, Milda? Saan met nga amin a kayat ket maala iti dinadaras. Makitangdanta. Ken, suroenta ti agtipid tapno matungpal dayta kayatmo. Ania la ketdin? Ne, dakayo met gayam, Tata Poncio. Ania ngay dayta nakasupot nga imetyo? Ha? Ay, ikua, karne daytoy. Napanko man ginatang idiay ni Lucia. Ah, kasta kadi? Ket adu pay ti lakona? Ay, awanen a. Naibusen. Siak ngarud ti nangilas iti lakona a karne. Mabili met ti lakona, sika. Ania? Kanayon a maibus. Isu a kanayon met a baro ti lakona no iti agsapa. Ay, talaga a napigsa ti negosio ni Mari Lucia. Wen ngarud. Karugrugina pay laeng ngem adu a dagus ti customer-na, sika. Saan ngamin unay a dakkel ti ipatpatongna ket. Kasdiay ti tuladem no adda met panggepmo nga agnegosio. Ay, wen ngarud, Tata. Sapay la koma ta makarugiak metten. Adda napanunotko, lakay. Ania dayta, baket? Ay, ngem, sakbay man nga ituloymo dayta ibagam koma. Pangasim man. Inka pay agtutbras. Ania? Madi ti angot dayta ngiwatmo, Milda. Pangaasim kunak manen, inka agtutbras. Adu met ti ginatangko a toothpaste idi napan a lawas a. Saan aya? Ay, sika ketdi met. Makadadaelka met iti aldaw. Salbagka. Pudno ti ibagbagak, Milda. Ken maysa, pagsayaatam dayta. Ania la ketdin? Ay, ti kunak, umutangak laengen iti Bombay. Ania? Umutang iti Bombay nga ibagbagam met? Umutangak iti 15,000. Pagpuonak man met nga aglako ditoy sangoanan ti balay. Siguradoka a kabaelam a bayadan no bilang laeng? Apo, kasla awan panagtalekmo kaniak nga asawam. Mabiit a maibus ti lakok no bilang laeng. Nangruna ket asideg ti paradaan ditoy balay. Ala, a. Adda kenka dayta, Milda. Ngem sakbay ti amin, inka agtutbras, kunak manen, pangaasim! Kayatmo a sawen, nakautangka iti Bombay nga ibagbagam, Milda? Wen, nana, nakautangak met laeng idi kalman. Kasta kadi, ket kaano ngay ti panangirugim a panaglako idiay sango ti balayyo? Inton Lunes, nana. Ita a lawas ti kayatmo a sawen? Wen, nana. Naisimpa metten ni lakayko ti paglakuak. Isu a nakasaganan. Ti laengen gumatang iti lakok ti aramidenmi inton Domingo. Iti kasta, makalakoakon inton Lunes. Nasayaat a no kasta. Kitaem ni Lucia, pumigpigsa ti rinugianna a negosio. Uray bassit laeng ngem adu ti customer-na. Wen ngarud, nana. Sapay la koma ngarud ta kasdiayto met ti pagbalinan ti rugiak a negosiok. Iti kasta, mabayadak ti inutangko a kuarta iti Bombay. Sapay dakkel met a gatad. Ania la ketdin? Oh, aglaklakoka met gayamen, Mari Milda. Ay, wen, Mari. Ay, nasayaat ta addaka. Gumatangkan iti lakok. Sika ketdi met, Mari. Awan pay kuartak ita. Ammom metten, awan pay ti panagsusueldo. Ala ketdin, uray ipautangko kenka. Ha? Mangalaka metten a iti uray 1 kilo a pork. Mabilbilang pay laeng ngamin ti gimmatang kaniak manipud itay bigat. Kasta kadi, Mare? Wen, Mare. Makapaapal ngarud ni Lucia. Idi nangrugi ket adu a dagus ti customer-na. Kasta talaga, Mare. Ti napateg ket itultuloymo latta. Umadunto latta kadi. Sabagay met ketdi a. Gagangayna la ita, ta karugrugim. Ngem no maammoanto amin a kaarruba nga aglaklakoka iti sidaen ditoy, gumatangdanto met. Sapay la koma ngarud, kumare. Alan a, alaemon ti 1 kilo a pork. Ipautangko kenka, kumare. Ay, kasta aya? Diak napansin a. Limmabasak ngamin idiay idi kalman. Isu a nakitak, Mare. Pinautangannak pay ngarud iti 1 kilo a karne. Diak koma kayat ket. Ew! No siak, diak kayat uray ipautangna. Siguro, uray isu laeng ti adda paglakuanna ditoy ayantayo. Anusak a mapan gumatang idiay ili ngem to gumatang kenkuana. Ania? Ket wen, asino met ti mayat a gumatang kenkuana? Nagtured a mangirugi ti kasdiay a negosio. Dina pay un-unaen ti bagina. Kasla imburnal ti angot ti ngiwatna, promises. Dayta ngarud, kumare. Isu a diak koma kayat nga alaen ti karne nga ipapautangna idi kalman. Ngem amangan ngamin no agsakit ti nakemna kaniak. Kapag ako yun, ayoko. Daydiay a, impaburek ni lakayko iti danum. Namintallona pay a sinukatan ti danum a nagpaburkanna. Tapno kano maikkat ti germs no bilang laeng. Ammom metten ngamin ti ngiwat daydiay a Milda, nagbangsit. Di pay makatutbras. Nagyeyelo amin ngipenna, nagingisit pay dadduma. Hay, dayta koma ti suroanna ita nga aglaklakon. Tapno adu ti umay gumatang kenkuana. Ania la ketdi daydiay nga babai? Oh, sika met gayam, Mare. Gumatangka man met iti lakok. Bigbigatka met, kumare. Mapanak pay la agtrabaho. Ket isu, sidaenyo kadagiti katrabahuam. Ay, saan, Mare. Adda balonko. Ken adda met balonda. Sika ketdi met, Mare. Ita laeng nga lakuanka iti lakok, saanka pay a gumatang met. Inton maminsanto laengen, Mare, ha? Ken maysa, inaldawak met a mapan idiay ili ken. Aniaka la ketdin, Mare. No saanka a gumatang iti lakok, ibagam lattan a saanka a gumatang. Saan a kasta a nagadu pay laeng a sasawem. Ania? Ala, inkan aglugan iti tricycle. Saankan a sumanao dita. Ay, malas a talaga iti panaglako daydiay a bakla. Lumanabasto met ngamin ditoy balay. Oh. Apay manen a nakunam dayta, Milda? Malas ngarud. Basta lumabas daydiay ditoy paglaklakuak, saanak a makalako. Nakarkaro pay siguro no isu ti buena mano. Sigurado nga awan gumatang iti agmalem. Sika ketdi met. Ti la ipabpabasolmo iti tattao. Pudno ti ibagbagak, lakay. Saanmo a kanunongan daydiay a bakla no dimo kayat a kitusanka. Ania? No adda la koma sabali a mabalinna a pagnaan, saanen a magmagna ditoy balay. Ay, malas a talaga iti panaglakok. Oh, diak man ammo kenka, Milda. No masabatmo, ibagam man a saan a lumablabas ditoy balay, pangaasina. Ania la ketdin? Ne, malemen, Mare, ngem adu pay laeng ti lakom. Kasla saan a naknaksay. Ay, kasano met ngamin a maksayan? Malasto met ngamin daydiay a bakla. Ha? Aniat kayatmo a sawen? Ken asino a bakla ti ibagbagam? Asino pay koma ngay no saan a daydiay a bakla a kumarem a nagalas ti ugalina, makamalas? Ania? Mabiit laeng. Aniat basolna kenka? Ay, basta! Malas daydiay a bakla. Basta lumabas ditoy paglaklakuak, pulos nga awan gumatang. Salbag ketdi. Ha? Malas ti pannakaitaona ti awanan bain a bakla. Total, nasingedkayo met nga agkumare. Ibagam man kenkuana a saan a magmagna ditoy paglaklakuak. Ala, ket wen a, mare, ibagakto kenkuana. Gapu kenkuana, saanak a makalaklako iti lakok. Awan pay ketdin pagbayadko iti Bombay. Salbag! Pangaasim man, Milda. Saan koma a ti la pabpabasolem gapu ta saanka a makalaklako iti lakom. Ne, ania kadin dayta nga ibagbagam? Nakababain met a nga ibagbagam iti tattao a gapu ken ni bakla ket saanka a makalaklako. Ania? Kasanon no idanonda dayta kenkuana? Oh, di ket nakababainka? Oho. No adda man nakababain kadakami a dua, isu a, saan a siak. Ken maysa, pudno ti bagbagak. Milda. Tunggal lumabas ditoy balay, pulos a saanak a makalako. Ay, salbag ketdi. Ania? Malas a talaga daydiay a bakla. Isu a malaglagipko ti ibagbaga dagiti babbaket idi a malas kano ti bakla. Sumardengka man, Milda. No dayta panagsasaom iti awan kaes-eskanna, ket napanka nag-toothbrush, nasayaat koma. Tapno saan a kasla imburnal dayta ngiwatmo. Ania? Amangan no adda pay maawis a gumatang iti lakom. Ay na, nasayaat man ta nagranata, sika bakla. Apay, nana? Adda kadi napateg nga ibagayo? Saan met a napateg, ngem kayatko laeng nga ibaga kenka. Ha? Ibagak laeng ti kanayon nga ibagbaga daydiay a Milda. Ania? Apay, adda gayam ti ibagbaga daydiay a Milda? Ibagbagana kadagiti tattao a gapu kano kenka ket saan a makalaklako iti lakona. Ania? Kasano koma a gapu kaniak? Tunggal lumabaska kano idiay, pulos a saan a makalako iti lakona iti agmalem, nga uray asideg iti paradaan ti paglaklakuanna. What? Malaska kano, sigun kenkuana. Ay, walang connect. Ania la ketdin daydiay a Milda? Siak pay a talaga ti pabasolenna, apay a saan a makalaklako? Ni Lucia kano, isu a kanayon a maibus ti lakona, gapu ta saanka a lumablabas idiay paglaklakuanna. Ti awanan bain a babai diay, ti la ipagpabasolna. Isu a saan a makalaklako, gapu iti kasla imburnal a ngiwatna. Asino koma ngamin ti mayat a gumatang kenkuana ngay? Agsao pay laeng ket kasla septic tank ti angotna. Awan a talaga, a. Ania la ketdi met daydiay? Ay, wen, Mare, kanayon a kasta ti ibagbagana tunggal lumabasak iti paglaklakuanna. Puonayen daydiay a Milda, ti la ipagpabasolna. Dayta ngarud ti dakesna. Ibagbagana pay a sika kano ti malas no apay a saan a makalaklako. Bay-am, ta mapanko man kasarita idiay paglaklakuanna inton madamdama. Diak ammo a kasta gayam ti ibagbagana iti liklikudak, a? Saan laeng a siak ti nangibagana iti dayta. Adu kami, Mare. Wen a, imbaga met laeng ni Ising kaniak no lumablabasak idiay. Awan met ti ibagbagana. Ken maysa, saanak met a dumagdagas idiay, a. Lumabasak laeng met. Ket isu met, tunggal lumabaska kano idiay a mataliawmo dagiti lakona, pulos a saanen a makalako iti agmalem. Isu nga awan ti mayat a gumatang iti lakona, gapu iti kasla imburnal a sang-awna. Ta awanan bain a diayen. Dayta ngarud ket, pudno dayta, Mare. Isu man ti ibagam kenkuana. No negosio ket panaglako, nasken koma a nadalus iti bagbagi. Ket wen, agasem man ngamin. Agdisplay iti lakona a saan pay a nakadigos ken naka-toothbrush. Sa ita, ti la pabasolenna, no apay a saan a makalaklako. Salbag daydiay a babai. Ne, adu pay laeng ti lakom a, Mare Milda. Madlaw a saan pay a naksayang. Ha? Siguro, sika ti malas no apay a saan a magatgatang ti lakom nga uray mayat ti location ti paglaklakuam. Ania? Apay a mapanmo ibagbagay ti tattao a gapu kaniak? Basta lumabasak ditoy, ket saanka a makalaklako iti agmalem. Ibagbagam a siak ti malas. Ha? Hoy! Tapno ammom ania, no panaglako ti negosyom, nasken a nadaluska iti bagim. Saan a kasta? Sika ketdi met. Nagadu ti lumablabas a tattao ngem kasta ketdin ti ibagbagam. Agbainka koma met a. Agbain? No adda ti rumbeng nga agbain, sika dayta. Saan a siak. Salbagka. Sursuruam ngamin ti agdigos ken agtoothbrush tapno adda maawis a gumatang kenka. Ania? Isu nga awan ti mayat a gumatang kenka gapu iti kasla imburnal a ngiwatmo. Kasla septic tank ti angotna. Salbag ketdi. Kinaangdudmo. Isu a saanka a makalaklako. Saan a ti la pagpabasolem. No dimo kayat a matibabko dayta subsobmo. Mare. Mare nga? Saannak man nga aw-awagan a kumare. Ta awan kumarek a kas kenka nagpangsit ti ngiwatna. Mawatak! Kasla uttot! Ania nga ita, sika la ket ngarud ti nakababain iti tattao, salbag. Ania? Nagadu ti tattao nga aglabas iti kalman nga immay daydiay a bakla. Nakababain la ketdi. Kua, lakay. Basolmo no apay a kasdiay ti immayna imbaga kenka. Ita, amirisem dagiti imbagana. Pudno met, saan kadi? Ha? Isu a saan a ti la pagpabasolem no apay a saanka a makalaklako. Malas-malas nga inka ibagbaga. Adda aya ngamin ti tao a malas? Saanen a maulit, lakay. Ay, rumbeng laeng. Isu a tapno adda umay gumatang kenka, agdigos ken agtoothbrush-ka met ngamin. Adda kenka ti parikut, ngem ipabasolmo pay ti sabali a tao. Ay sus, baliwam dayta nga ugali, Milda. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, wen gayam, baket. Kunak man no mapanka agpa-ultrasound inton bigat? Ha? Ay, wen lakay, mapanak a. Kaduaenka. Ay na, saanen. Sayang met a no agabsentka. Sayang ti maysa aldaw. Saan a bale ta kabaelak met ti mapan nga uray siak laeng. Siguradoka? Wen kadi. Ibagak met la kenka no saanko a kabaelan. Asideg laeng met ti klinik a mapanko pagpa-ultrasounden. Sige, no dayta ti kunam. Agan-annadka ngarud iti pagnam inton bigat, a? Wen lakay. Wen gayam, mabalin kadin a makita ti gender ti agbalin nga anakta? Wen a, 7 months metten, isu a mabalinen a makitada. Paw, makapa-excite met, baket. Wen ngarud, uray siak, ket excitedak metten a makaammo no baby girl ngata wenno baby boy. Unaykan, mare, saanka man la a nagpakadua ken lakaymo a mapan idiay klinik? Sika ketdi met, mare. Saanak met a masakit. Kabaelak nga uray siak laeng. Ha? Sayang ngamin ti maysa aldaw ni lakayko no saan nga agtrabaho. Sabagay met ketdi a. Ammom metten, yur-urnonganmi ti panaganakko. Masapul ready. Nangruna no maipapan iti financial. Wen met ketdi a. Narigat ti aganak nga awan urnongna, mare. Isu a masayanganak uray maysa aldaw laeng, mare. Wen met a. Masapul nga adda urnong. Ala, inka ngaruden, mare. Bareng saan a pila idiay papanam. Ibagamto metten kaniak no ania ti genderna. Tapno makaisagana a kadagus iti regalo. Ay, unaykan, Mare. Nagsapa metten. Ania la ketdin? Nasabatko ni mayat itay, baket. Kasta kadi? Ket sika ngay met, kaanoka a mapan agpa-ultrasound? Mapanak inton bigat, lakay. Ha? Isu a masapul a kaduaannak. O, sige. No dayta ti kunam, saanak pay ngarud a sumrek iti trabahok inton bigat. Rumbeng laeng. Maammoanta inton bigat no ania ti gender ti agbalin nga anakta. Kasta kadi, baket? Wen, isu a masapul a duata a mapan, tapno duata met a makaammo a dagus. Magagaranak metten iti dayta nga imbagam, baket. Ania la ketdin aya? Lalaki ti agbalin nga anakta, lakay. Ay na, nakaragragsakak man iti dayta nga impadamagmo, baket. Ay na, nagmayatan. Adda a dagus ti Karding Junior. Sika ketdi met. Ay, diak kayat ti Karding a naganna. Ha? Ket ania ngarud ti ipanaganta kenkuana ngay? Ethan ti kayatko a naganna, saan a Karding. Sige, no dayta ti kunam, baket. Ethan. Mayat met ketdi dayta a nagan, gapu ta biblikal. Ay, wen a, lakay. Awagak man gayam da nanang, ipakaammok a lalaki ti agbalinto nga apokoda. Pangaasim, lakay, a. Saanmo nga ibagbaga iti uray asino no ania ti gender ti agbalin nga anakta. Ulitek, a. Saanmo nga ibagbaga iti uray asino. Apay a kasta ti ibagbagam, baket? Aniat' kayatmo a sawen? Agpa-gender reveal program ta. Ha? Wen, lakay. Tapno sosyal met, a. Ania la ketdin? Dimo kunaen nga agkedkedka iti imbagak no dimo kayat nga agapata manen. Ngem, baket, eh? Awanen ti adu pay a ngem. Basta ti kunak kenka, saanmo pay nga ibagbaga iti uray asino a babai ti agbalin nga anakta. Wen, baket, matungpal ti kayatmo. Oh, Gina, sika met gayam. Ania ti gatangem? Ay, saanak a gumatang, nana. Ha? Ibatik la koma daytoy bayad ti parcelko. Bali, 3,000 amin daytoy. Ay na, nagdakkel metten dayta. Ania a parcelmo aya ti sumangpet? Mausarmi daydiay para iti short program iti gender reveal ti agbalin nga anakmi. Kasta kadi. Ay, ket ala, ibatim latta, ta itedko iti rider no adda iyegna a parcelmo. Adtoy, nana, ket agyamanak unay. Nasayaat ta nagranata, mare. Wen, mare, naggapuak idiay tersena ni Auntie Mona. Napanko imbati diay bayad ti parcelko. Kasta kadi? Saludsodek la koma no ania ti gender ti agbalin nga anakyo ken ni Marco. Ay, dayta ti diak masungbatan, mare. Ha? No kayatmo a maammuan, umaykanto laengen idiay balaymi inton Sabado. Ta adda maangay a short program para iti gender reveal ti agbalin nga anakmi. Ay, sana all, bongga. Siyempre, ah. Siguro, awan ti gender reveal ti agbalin nga anak ni Mayet, ania, mare? Ha? Sigurado nga awan, ta saanda a kabaelan a gastusan. Sika ketdi met, mare. Ket wen met, saan a kas kadakami ken ni lakayko nga afford-mi ti maipapan iti gender reveal program ti agbalin nga anakmi. Ania? Asino ti nakaibaga iti dayta kenka, baket? Ni Auntie Lina, lakay. Napanak ngamin gimmatang itay idiay tersenana. Nakunana a napan kano ni Gina idiay idi kalman. Ania? Nakunana pay kano a naimbag pay ti agbalin nga anakdanto ken ni lakayna, ta adda gender reveal program para kenkuana. Ngem ti agbalin kano nga anakta, awan. Ania la ketdin? Saan met a kompetensia ti panaganak. No apay met a daydiay a Gina, ta kasdiay ti ibagbagana? Bay-amon. Afford ta met no bilang dayta ibagbagana a gender reveal program. Isuna laeng, ta saan met nga isu ti priority. Dayta ngarud, lakay. Mas importante nga iyurnonganta ti panaganakmo, ngem dayta gender reveal nga ibagbagana. Ay, wen a. Husto ka iti dayta nga imbagam. Ti importante ket adda usaren ti baby no rummuar, ken adda igatang iti vitamins na. Saanen a napateg kadata dagita gender reveal. Praktikal ti biag, isu nga unaen dagiti rumbeng. Ania la ketdin? Ay na, Mare. Sakbaymo nga ibaga dayta kaniak, naammoakon. Ha? Saan laeng a sika ti nangibagaan ni Gina iti dayta. Kasta kadi, Mare? Malaksid kenka, imbagana met laeng ken ni Auntie Lina. Saanmi kano nga afford ti agpa-gender reveal. Idinto ta isuda, kabaelanda. Ay. No kabaelanda a gastusan, aramidenda latta koma. Saan a kasdiay a mapanda ikumkumpara ti biag ti sabali iti biagda. Ammom metten, Mare, nabayagen a kasdiay ti ugali ni Gina. Pasikat la unay. Kabaelak met a gastusan ti gender reveal ti agbalin nga anakmi. Isuna laeng, ta saan met nga isu ti priority. Correct! Mas importante ti panaganakmo nga iyurnonganyo. Ket wen, kas iti nakunak ken ni lakayko, praktikal ti biag ita. Isu nga unaen koma dagiti rumbeng nga unaen, sakbay dagiti dadduma a banag. Inton bigaten ti program para iti gender reveal ti agbalin nga anakta, lakay. Wen ngarud, baket. Ay, wen gayam, inayabak ni Irish a kaanakak. Tangdanak a kaduak nga ag-decorate ditoy balay. Ha? Diak met kabaelan no sisiak laeng. Masapul pay gayam nga ag-decorate. Kunak a no ibaga laeng ti gender-na. Kalpasanna ket manganen, nalpas. Sika ketdi met, lakay. Ang cheap naman kapag ganyan. Ania? Kababain met a kadagiti tattao nga umay no bilang laeng. Isu a nasken a perfect ti gender reveal program ti agbalin nga anakta. Nakasukatka met, Mare. Papanam? Uy, Sabado ita, Mare. Ita nga aldaw ti gender reveal program ti agbalin nga anak ni Gina. Mapanta a. Busy-ak, Mare. Adu ngamin ti naurnong a murengmi ken ni lakayko. Aglabaak pay. Ay, sayang. Sika pay laeng ti mapan. Wenno saan, dagasem ni Mare Tina tapno adda kaduam. Ay, wen, Mare. Kunak ngamin no awan aramidem. Isu a dinagaska. Ay, uray siguro awan aramidek, saanak latta a mapan, Mare. Ha? Ammok ngamin a no mapanak, pasikatannak laeng ni Gina. Ammom metten, nakunana a saanmi nga afford ti kas iti afford-na para iti agbalin nga anakda. Apo! Talaga met, a. Bongga naman. Ay, wen a, Mare. Saan a mabalin a simple laeng. Sika ketdi met. Ha? Ay, wen gayam. Apay a saanmo nga inawis ni Mayet? Dimmagasak ita idiay balayda. Isuna laeng ta nakunada nga adda kano aramidenna. Ha? Adda kano ti labaanna. Isu a saan a makaumay. Oho. Pambarna kunam ketdi, a. Ha? Saan nga immay daydiay gapu ta umapal laeng. Dayta ti pudno. Mare, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ti kunam, saanda ngamin nga afford ti gastos no agpa-gender reveal program-da para iti agbalin nga anakda. Ha? Isu a saan nga immay. Rasonna laeng nga adu ti lalabaanna. Ania la ketdin? Ania, Gina, Nangngegko dagiti imbagam ken ni bakla iti aldaw. Ha? Saan koma met a kasta, a? Ania kadi ti naibagak, lakay? Ne, nasaludsodem pay laeng. Ti imbagam maipapan ken ni Mayet, imbagana ngarud nga adu ti labanna. Ngem sabali met ti inka ibagbaga. Ay na, lakay. Pudno met ti ibagbagak, saan aya? Isu a saan nga immay ta ammok nga umapal laeng. Ania? Umapal, ta saanda a maaramid iti kas iti inaramidta. Saanda nga afford. Pangngaasim man ta ikkatem dayta nga ugalim, baket. Saan a nasayaat dayta. Ha? No kabaelam a kunam, pagyamanam lattan a. Saan a masapul pay nga aguyawka iti sabali a tao. Ay, mariknakon, lakay. Umadanin ti panaganakko. Ha? Isu nga isaganamon dagiti importante nga awitenta idiay ospital no bilang laeng. Ay, wen, baket. Saanmo pay nga imbaga, insaganakon. Ay, ket agyamanak a. Ay, wen gayam, naka-withdraw ka kadin iti kuarta? Wen, dika madanagan, baket. Naka-withdraw-ak. Isu a ready amin ti mausar. Nasayaat no kasta, lakay. Lakay, mariknakon nga umadani metten ti panaganakko. Naisaganam kadin dagiti napateg nga awitenta idiay ospital? Wen, naisaganak aminen. Ay, yanusko man ti mapan idiay ayan ni bakla inton madamdama. Ha? Ania't mapanmo aramiden idiay? Innak umutang iti kuartana a. Bareng agpautang. Ania? Umutangka, ibagbagam? Mano la ngamin ti kuarta nga iggemko. Unaykan, nakababain la ketdi ti umut-utang. Imbes ngamin nga agurnong ti aramidem, ngem saan met. Un-unaem met dagiti paggastosam a saan nga importante. Ha? Ania nga ita? Agparikutkan iti kuarta nga usarem ita nga umadanin ti panaganakmo. Ania la ketdin? Ania? Umutangka kaniak, Mare? Wen koma, Mare. Kurang ngamin ti kuarta nga iggemko. Ket ni, mariknak nga umadani metten ti panaganakko. Ania? Nakaskastao man dayta. Umutangka iti usarem nga aganak. Ket nakagasgastoska met iti napalpalabas a bulan. Ha? Maipa-gender reveal ka pay nga nalalaman. Ibagam pay a sika laeng ti akin-afford. Ngem ita, umayka ketdin umutang kaniak. Mare. Kunak a no aglaplapusanankan iti urnongmo. Isu a kabaelanyo a gastosan ti amin. Awan met gayam ti umdas nga urnongyo. Ngem kundi pasikatkayo nga agpapa-gender reveal. Unayen, Mare. Ania la ketdin? Mare, pangaasim koma met a. Maasianka koma kaniak. Ay, awan. Pasensiakan a, ngem awan a talaga ti maipautangko kenka, Gina. Ay, awan! Awan ti maipautangko kenka, Gina. Nana. Ammom met a masikogka, di nagurnongka koma. Ngem saan met, naggastoska met iti bambanag a saan met unay nga importante. Ania? Kitaem ni Mayet. Awan ti gender reveal ti sikogna. Ngem nakasagana ti amin para iti panaganakna. Ha? Ngem sika, umadanin ti panaganakmo, ngem addaka ditoy nga agparparikut iti kuarta nga usarem. Ay, ania la ketdin aya? Pangaasiyo koma metten a, Nana. Ay, awan! Awan ti maipautangko kenka. Adda kuartak, ngem adda met napateg a pangusarak. Dayta ti maganabmo iti kinairesponsablem. Adu ti nasken nga iyurnongam, ngem inun-unam laeng ti pagpasikatmo iti kaarrubam. Ay, diak ammo no ania't ibagak ita kenka, Gina. Lakay. Tapno ammom, ania, siak nga asawam ti maibabain gapu iti kasta nga inaramidmo. No saanka koma a nagpa-gender reveal, saan koman a nagastos ti dadduma a kuarta. Ha? Saan koma nga agparparikut ita iti usarem iti ospital. Dayta ti ibagbagak kenka. Saanmo nga ammo nga usaren dayta panunotmo. Ania? Kitaem ni mayat a katkatawam a kunam a saanna nga afford ti affordmo. Kompleto ti usarenna. Nangruna iti kuarta. Makaammoka nga agdiskitar iti kuarta nga inayonmo iti nabati nga iggemmo. Basta siak, intedko amin kenka ti sueldok. Ginastosmo laeng iti banag a saan met nga importante. Diaske. Husto koma metten a, lakay. Ikarik, saanen a maulit pay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Janice, ay-ayatenka unay. Sapay la koma ta adda namnamak kenka. Agpayso kadi dagita nga ibagbagam kaniak ita, Manong Marlon? Amangan no rabrabakennak laeng. Saan, Janice. Napudno unay ti ayat nga idardariragko kenka. Sige. Bay-am a panunotek pay ti ibagbagam. Ket sapay la koma ta makaurayka. Awan parikut, Janice. Makaurayak nga uray pay mabayag. Agyamanak no maawatannak. Tingitingek pay ti pudno a marikriknak para kenka. Pare, agtagaytayo latta. Adu ti inlutok a pulutanentayo. Ay, ket wen a, pare. Nagmayatto pay ti aginum. Ay, wen gayam, napanka kadin idiay balay da Rose? Daydiay ti mayat nga armen, gapu ta napintas ken sexy, pare. Saan pay, Pare Alan. Ni Janice ti nagdatonak. Isu ti nangidariragak ditoy ayatko. Ay, mapanka latta idiay da Rose. Tapno adda reserba, pare. Kasano, no dinaka gayam kayat ni Janice, dina yaw-awankan? Ay, saan met siguro, pare. Ngem ala, tapno dimo met kuna, mapanakto idiay balay da Rose. Ngem no ita, aginumtayo pay lang kadagiti kabarkadata. Nagbayagda met ngamin a gimmatang iti arak a nayon toy pagsasanguantayo. Ala, agtagayta lattan, pare. Ania la ketdin. Adda met toy awitko nga arak. Isu nga agtagayta ketdi. Adtoy toy sueldok, nanang. Dakayon ti mapan aggatang kadagiti masapsapultayo ditoy balay. Agyamanak, anakko. Ngem mangibatika koma met a latta iti para kenka. Tapno adda met madadaan nga usarem no adda kayatmo a gatangen. Adda met ketdi, nanang. Sabali ti ur-urnongek iti bangko. Sabali met ti pang-arak. Ania, ay unayka, anakko. Ipangpangrunam pay laeng met ti pang-arak. Aniaka la ketdin? Mangasawaka ketdin tapno adda pangtedam iti birokmo. Ania la ketdin ni nanang. Kasano a makaasawaak ngay? Awan pay met ngarud nobiak. Awan pay met ti makaklon kaniak, nanang. Ania la ketdin? Kasano ngarud nga adda mangaklon kenka ngay, anakko? Dimo met ngamin ammo ti ag-follow up. Ania la ketdin? Kasano dayta, nanang? Dimo ammo ti ag-follow up a, gapu ta maminsanmo met laeng a mapan sarungkaran ti balasang, ket dimo metten sublian. Ania la ketdin, nanang? Mapanakto latta. Diak pay ngamin masango, gapu ta makumikomak iti trabaho. Ay, agtalnaka man, Marlon. Ti kunam ketdi, no laeng sugsuganda kadagiti babarkadam, mapanmo pasiaren ti balasang. Ngem no didaka manen sugsugan, dimo manen ammo ti ar-aramidem. Ania? Saan met a, nanang? Ay, awan mon, Marlon. Aglaklakayka lattan dita uneg ti sapinmo no dika agpanunot. Ania la ketdi ni nanangko, eh. Ala ketdin, makantayon sakbay nga agbaaw dagiti makan a nakadasar ditoy lamisaan. Ala, nanang. Agyamanak, gapu ta pinatgem ti awisko a manganta ditoy restaurant, Rose, adingko. Ket wen a, Manong Marlon, awan met dakesna. Gapu ta manganta laeng met iti pangaldaw ditoy restaurant. Ngem, ania kadi ti kunam a napateg nga ibagam? Kua, adingko. Saan a ditoy ti kayatko a pangibagaak. Idiay koma balayyo ti kayatko. Sarungkaranka koma no mabalin. Kasta kadi, Manong Marlon? Sige a ngarud. Umaykanto idiay balay no dayta ti kayatmo. Sige ngaruden, mangantan tapno makaawidtan. Diak pay ngamin nalpas a naglaba. Isu nga agawidak a dagus no malpasta a mangan. Oh, sige, ading. Itulodkanton apapan a malpasta a mangan. Agyamanak, Manong. Agyamanak a. Paboritok dagiti in-ordermo a makmakan. Isu a sigurado a maganasko ti mangan. Ay na, kasta kadi, Ading Rose. Agyamanak a ngarud. O sige, ituloyta ngaruden ti mangan. Kalpasanna, itulodkanton idiay balayyo tapno daraska a makaawid. Ilugankanton iti motorko. Sige, kakadua. Aginomtayo latta. Kakaisuna a kasangay ni Marlon a gayyemtayo ita. Maknektayo man ita ti arak ken pulutan, no? Agyamanak iti panangdanggayyo ita kaniak. O sige, aginom ken agpulutantayo. Agraragsaktayo ita a kasangayko. Pare Alan. Apay ngay nga agsangitka metten, pare? Adda kadi nangpasakit kenka? Awan met la ngamin ti mangaklon kaniak. Ha? Siak laengen ti awan asawana kadakami nga agkakabsat, pare. Ay, malakayanakon a baro. Ania la ketdin, ay, Pare Marlon. Malaka laeng dayta. Di armem ni Marisa, pare. Ania? Ni Marisa nga anak ni Tata Marlito dita daya? Ket wen. Apay, dimo kadi kayat ni Marisa? Kua, pare. Kayatko a basta kayatnak. Ay, tulonganka, pare. Basta agpainumka pay nga umuna. Arenglano, pare. Mala, aginumtayo ita. Adu ti ginatangko nga arak. Rennekenkayo ita nga aginum kadagiti gagayyemta. Dayta man ti kayatko kenka, Pare Marlon. Mala, aginumtayo. Makain-inumakon iti arak. Kasla agmagan ti karabukobko a di makaraman iti arak. Ay na. Ania la ketdin ti kastoy a biag, pare. Ipapatik man ti agdaton, barang makaasawak met laengen. Ay, ket wen a, pare. Dumanonto latta dayta. Siak ti makaammo kenka. Ilakadkanto ken ni Marisa. Nagadu metten dayta lablabaam, Rose. Kunak no nalpaskan, gapu ta nagsapaka met ngamin a nagiruar kadagiti lalabaam. Saan pay ngarud, Janice. Kasano? Adda met ngamin nangawis iti tao. Isu a napanak pay a. Sayang met no diak patgan. Asino ti nangawis kenka? Apay a dinak inayaban? Bay-am, inton sumaruno, awisenkanto. Ngem, asino ngamin ti nangawis kenka? Ni Manong Marlon. Pinatgak, gapu ta awan met siguro ti dakesna no mangankami iti ruar. Diyos, isu met la gayam a saan nga um-umay idiay balay. Gapu ta adda met gayamen sabali a pagdatdatonanna. Oh, adda kadi ibagbagam, Janice? Awan, Rose! Ituloyta ketdin ti aglaba tapno maisambut iti darang iti init. Eh, pare, apay ngay a nalpay met ta abagam a nasangpetak ditoy store? Adda kadi parikutmo, pare? Nagsakit, pare. Adda met gayamen nobio ni Marisa. Ha? Kunam, bilangannak. Ngem kasano pay ita ngay? Saan met gayamen nga available ti pangilakadam kaniak? Ay, diak maammo ngamin a kasta, pare. Pasensiakan a. Ngem dika agdanag. Adu pay dita ti mabalinmo a pagdatonan. Wenno, i-follow up mo laengen da Rose ken Janice. Ituloymo laengen ida nga aramiden. Bareng kayatdaka, pare. Kinapudnona, pare. Diak pay nagdaton ken ni Rose. Ni Janice ti nagdatonak. Isunsa laengen ti sarungkarak a. Ni Rose ti pagdatonam ta ub-ubing, pare. Ha? Iyud-udimo ni Janice, gapu ta sigsiguradokak kenkuana. Siguradoka, pare? Wen, pare, ania la ketdin. Mamatika kaniak. Ngem sakbay a mapanka, igatangannak man pay iti arak. Ta aginumta, kabayatan ti panagur-urayko kenka. Awan parikut dita, pare. Mamin laeng. Innak gumatang iti inumenta nga arak. Basta urayennak ditoy, a. Sige, pare. Urayenka lattan ditoy. Urayek ti isangpetmo nga arak. Sadino manen ti papanam, Marlon? Rabiin ngem agrubrubbuatka pay laeng a rummuar. Innak agarem, nanang. Ania? Mapanka agarem wenno mapanka manen gumatang iti ipasangom kadagiti barkadam, a? Ni nanang met, innak agarem, kunak la ngaruden. Ay, saanka koman a biangan gapu ta lakaykan, ngem naglakaka met ngamin a maallukoy. Nanang. Awan rummuar. Agpakadaka ken ni Alan ta iturogmo laengen dayta. Aginanaka ketdi. Masapaka pay a mapan agtrabaho inton bigat. Ania kadi ti gagaram, Manong Marlon? Apay nga immayka ditoy balay? Kua, Ading Rose. Gagangay-a ti baro ti umay mangsarungkar iti balasang a kas kenka. Ha? Manong Marlon, apay, planom kadi ti agdaton kaniak? Wen koma no adda pannakaikarik, ading. Ammom, Manong Marlon, nasingpetka, nagagetka, ken nasalukagka. No kasta, adda namnamak no bilang ti agdatonak, Ading Rose. Adda koma, Manong. Ania? Apay nga adda komana, Ading Rose? Napudnoak met kenka. Ay-ayatenka. Maikamanuakon a pinagdatonam, Manong? Kua, ading. Diakon mabilang. Apay kadi? Makitam, dimo payen mabilang no manokami. Ading Rose, sika ita ti pagdatdatonak. Ay-ayaten ken ipatpategka. No aklonennak, agkasartan a dagus. Sorry, Manong Marlon. Ngem diak kayat ti tao a paasa. Ading, ania ti kayatmo a sawen? Iti kinaadumi a pinagdatonam, maminsanka laeng a sumarungkar. Kalpasanna, sabalinto manen ti sarungkaram. Isu a sorry, Manong. Ngem ita pay laeng, paayenkan, gapu ta makapadismaya met ti kasta nga aramidmo. Ania? Nanang, nabainanak gapu kadagiti imbagbaga ni Rose kaniak. Pinaaynak la ngaruden. Pinagsasawannak pay. Ay, ket gunggonam, a. Ni Nanang man. Ammo, Marlon, anakko. Husto dagiti imbaga kenka ni Rose. Kasla ngamin pagang-angawam la ida no kasta. Pangnamnamaem ida iti kasdiay nga inaramidmo. Mamutengak ngamin a mapaay, Nanang. Isu a tinungpalko ti imbaga ni Pare Alan a rumbeng nga adda reserba no bilang. Ania? Ay, kalokuan dayta nga imbagana kenka. Madi ti kasta nga aramid. Agseriosokan tapno adda mangayat kenka, anakko. Pasensiakan, Pare Marlon. Ngem adda met la kenka ti parikut. Saan a gapu ta imbagak ti kasdiay, ket pindaem met ti napagdatonan dagiti babbalasang ditoy lugartayo. Pagdatonam ti maysa. No mapaayka, agdatonka manen. Kasdiay. Ngem, bay-am pay laeng dayta, pare. Aginumtayo pay laeng. Saan pay laeng, pare. Madinsa ti arak. Saanak sa a makaasawa no ipangpangruna a sangoen ti arak, Pare Alan. Madi. Ania? Nana Sebastiana, a. Umayak man? Nay, sika met gayam, Alan Barok. Umayka, sumrekka. Ay, saanen, nana. Kayatko la koma nga umay awisen ni Pare Marlon. Ta aginumkami man. Ay, pasensiakan, Barok. Ngem awan ita ti anakko. Rimmuar itay. Sadino ti napananna, nana? Napanna garem, Barok. Mapanna i-follow up tay damo nga inaremna. Ania? Ket sika ngay met, Barok. Awan kadi pay nobiam? Awan pay, Nana Sebastiana. Ngem okay laeng. Maymayat ti kasta, tapno awan ti sawsawen, ken awan ti umanapa. Kasta kadi, Barok? Ah, kasta gayam ti panirigam? Wen, Nana Sebastiana. Ay, sige ngarud, Nana. Agpakadaakon. Agsubliakto laengen inton adda ti gayyemko. Sige, Barok. Naimbag a rabii, Mading Janice. Kumustakan? Kastoy. Nasayaatak met latta, Manong Marlon. Nakaumayka met. Napateg sa ketdi ti gagaram a. Talaga napateg, adingko. Ket agyamanak gapu ta inikkannak iti oras ita. Masapul ngamin a makasaritaka. Talaga napateg ti kayatko nga ibaga. Ania dayta, Manong? Imbitarannak kadin iti panagkasarmo? Ania? Ay, saan, Ading Janice. Kasano koma nga imbitarenka? Sika ngarud met ti kayatko nga ikasar. Ania? Sika met, Manong. Rabakennak manen. Amangan no mamatiak manen kenka. Pudno ti ibagbagak, Janice. Ay-ayatenka. Ket no adda pannakaikarik, agkasartanton. Aniat kayatmo a sawen? Nabayag nga inur-urayko ti panagsublim. Idi damo a nagdatonka kaniak, impagarupko a saannak a kayat. Isu a saankan a nagsubsubli. Saan, Janice. Ay-ayatenka. Isu ngarud nga addaak ita ditoy balayyo. Pasensiakan, Manong, ngem nautikan. Oh. No nag-follow up ka koma, sika koma ti inaklonko. Ania? Apay, ania ti kayatmo a sawen? Saankan a mabalin nga aklonen, gapu ta addan ni Lawrence a kaayan-ayatko. Ken maysa, natulagen ti kasarmi. Ania? Unay met ti nagasatko. Nagsakit ti kastoy a napasamak kaniak. Dios, dayta a follow up. Nagsayangkan, Janice. Lalaki ti buteng. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.